Nuummi arfininngormat akerliussutsimik takutitsineqarpoq. Inatsisartut ataatsimiittarfiata saavanut apuukkamik politikerinik anillaffigineqanngillat. Kipiluttunarpoq aamma kusananngilluinnarpoq. Inuugujoq, ataasinngornermi marsip ulluisa aappaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqaqqaarallassaagut, tassa USA Israelilu Iranimut sapaatip akunnerata naanerani saassussipput. Taamaalilluni kangiani qiterlermi sorsunneq nutaaq aallartippoq. Iranip akiniaalluni saassussinerani Dubai eqqorneqartunut ilaavoq. Kalaallit ilaqutariit Dubaimi ferialeruttortut taama pisoqarpoq. Siumut sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittoq Ane Lone Bagger ilaquttani ilagalugit maanna Dubaimiippoq. Kangiani qiterlermi pisut arfininngormat tusaqqaaramikkit. Soorunalimi tupaqqaaq kisianni imaattoq, ajunngilagut tamatta, ilaqutariinnguulluta maani panikka ilagigakku marluk ernutara, ernutama ataataa ikinngutigisaalu panimma aamma ilagalutigu maanga, 60-iliartorlunga maannaratta isumaqanngikkaluarama taamatut nalaataqassalluta aamma. Qanorlu misiginersoq ullumi aperaara. Ajunngilagut tassa, arfininngornermi saassussillutik Iranimut aallartimmata soorunalimi, malinnaasimavagut ingerlaannavillu qallunaat allattorsimaffiannut udenrigsministeriakkoorlugu allatsilluta tamarmiulluta arfiniliuvugut. Kangiani qiterlermi sorsuttoqarnerani Irak, Qatar, Saudi Arabia, Abu Dhabilu aamma Qatartumeerunernit eqqugaasunut ilaapput. Dubaimilu mittarfissuaq aamma akunnittarfik tusaamaneqartoq Burj Al Arab Iranimiunit sassunneqartunut ilaapput. Dronit missilillu Dubaimi nunamut tunnginneranni pioneerutsinneqarlutik qaartinneqaqattaartut Ane Lone ilaquttanilu arfininngormat isiginnaarsimavaat. Tassa tusaasaqarpugut, aamma isigisaqarpugut, tusaavagut, neriartorluta unnukkut tusaaqqaarpagut isigalugillu, silaannarmi qaartinneqartut pioneerutsinneqarlutillu taavalu, aseqqui nakkaasut soorunalimi innarliipput kisianni, annertunngitsumik. Kisitsisit assigiinngitsut, qassiunersut dronit, missilit qassiunersut, taakkua saqqummeraannavippaat, annertunerpaarpaarpaarpaartaallu pioneerutsinneqartarput suli tungatik. Ippassaq sapaammi Danmarkimut utertussaagaluarput, Dubaillu silaannartaama toqqammat timmisartuussinerit tamarmik unitsinneqarallarput. Timmisartuussinerillu ammaqqissimassappata marsip tallimaanni aallarnissaat pilersaarutaavoq. Naammagittartupilorujussuuvugut kisianni aamma misigisaq imaannaanngilaq oqarluaannarluni. Taamaattoq toqqissisimasupiloorujussuuvugut misigisimanarluni paarineqarluta imatut paasillugu, dronit, missilit, maanga aallakaatinneqaraluartut silaannarmiinnerini suli pioneerutsinneqartarmata. Tassa silaannakkut illersuutaat pitsassoorpasippoq qujanartumik. Dubaimi innuttaasut uivinngitsut Ane Lone Baggerip aamma oqaatigaa. أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا Sami samiiginnassaagut. Iranip ukiuni 37-ni qullersaa. Tamannalu sioqqullugu 1981-imiit 1989-imut Iranimi præsidenti Ayatollah Ali Khamenei arfininngormat toqutaavoq. این نهال امروز تبدیل شده به یه درخت تناور. 86-inik ukiulik Ayatollah Ali Khamenei Amerikamiut Israelimiullu sakkutuuisa Iranimut saassussineranni Teheranimi februaarip 28-ani toqutaavoq. Qaartartut igeriuttakkat 30 tungaanoortut qitiusumik allaffeqarfianut nakkartinneqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Amerikamiut Israelimiullu sakkutuuisa Iranimi saassussineranni inuit ikinnerpaamik 555 toqutaasut nutaarsiassaqartitsivik AFP allappoq. Nunatsinni pisut uterfigeriarutsigit. Sisimiuni politiit amerlineqarnissaat pisariaqartinneqartoq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat piumasaraat. Tamanna kommunalbestyrelsimut ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Juliane Enoksenip nukingaarnarnerarpaa. Ukioq kingulleq pinerlunnerit Sisimiut politeeqarfianut nalunaarutigineqartut amerleriaateqarnerat Qeqqata kommunalbestyrelsiani ilaasortat toqqissisimanartinngikkaat. Kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Juliane Enoksen oqarpoq. Kisitsisit malillugit politiit misissugaanni persuttaaneq maani annertusisimammat taannaana pillugu amerlineqarnissaanut pissaateqarpoq. Pinerlunnerit Sisimiut politeeqarfianut nalunaarutigineqartut 2024-mi 399-iniit 2025-mi 105-inik amerlanerullutik 504-nut amerleriaateqartut politiit ukiumoortumik nalunaarutaani takuneqarsinnaavoq. Ataatsimoorusilluni persuttaasoqartarnera oqaluuserineqartartoq kommunalbestyrelsimut ilaasortaq oqarpoq. Persuttaanerit ataatsimoorluni kattussinerit taakku pilermatali eqqartoqattaarparput politiit amigartut qanimullu suleqatigiinnerini politiit aamma taanna ersarissaartarpaat. Sisimiuni politiit amerlineqarnissaat kommunalbestyrelsimi ilaasortap nukinginnarnerarpaa. Nukinginnarpoq. Innuttaasut toqqissisimanissaat eqqarsaatigalugu pisariaqartipparput. Sisimiut politeeqarfiani atorfiit amerlineqarnissaat pillugu inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen danskit inatsisaqarnermut ministereqarfianut saaffiginnissuteqarsimasoq sapaatip akunnerata siuliani aamma ilanngutassiaraarput. Sisimiuni politeeqarfimmi sulisut maannakkorpiaq ataavartumik amerlineqarnissaanik pisariaqartitsisoqartoq aallaqqaataanilu immikkut inuttalersuinikkut aaqqinneqartariaqartoq inatsisit atuutsinneqarnerannut naalakkersuisup danskit inatsisaqarnermut ministereqarfianut allaaserisimanerarpaa. Sisimiuni pisariaqartitsineq erseqqissumik uppernarsaasersorneqarpoq, kisianni Sisimiut kisiartaanngillat sumiiffimmi annertunerusumik najuttoqarnissaanik pisariaqartitsiffiusut. Qeqqata Kommunalbestyrelsiani partiit tamarmik politiit amerlineqartariaqarsoraat. Tamatta atsioqatigiippugut aamma ajornartorsiut tamatta qanoq iliuuseqarfigerusukkatsigu suleqatigiiffissaasariaqarami. Sisimiut politeeqarfiani politiitut atorfiit qanoq amerlatiginersut Kalaallit Nunaanni Politiinut paasiniaraluarparput, kisitsisilli pissarsiarisinnaasimanatigit. Aningaasat 10,5 millioner koruuningajaat pinerlunnermut attuumassutillit Kalaallit Nunaata Politiivinit 2025 arsaarinnissutigineqarput. Taakku amerlanerpaartaat tassalu 9,8 millioner koruunit sinnerlugit Nuummi arsaarinnissutigineqarlutik. Kalaallit Nunaanni Politiit aningaasat 10,5 millioner koruuningajaat siorna arsaarinnissutigaat. Tamanna Kalaallit Nunaanni Politiit 2025-mut kisitsisitigut paasissutissaataanni atuarneqarsinnaavoq. Taakkunani 9,8 millioner koruunit sinnerlugit Nuummi arsaarinnissutigineqarlutik. 9,8 millioner taakku immaqa sulianik assigiinngitsuninngaanniit arsaarinnissutaanikuupput, assersuutigalugu aanngajaarniutininngaanniit imaluunniit aanngajaarniutinik unioqqutitsinermi tuniniaanermi immaqa arsaarinnissutaanikuupput imaluunniit allat siusoorlu pinerluttulinermi inatsisit unioqqutitsinerit imaluunniit qallunaat taasartagaat hvidvaskningssager. Pinerlunniaqatigiinniit aningaasat aamma arsaarinnissutigineqartarneri Johannes Lyberthip eqqaavaa. Nuummi 2024-mi aningaasat arsaarinnissutigineqartut 1,7 millioner koruuniupput. 2025-mut sanilliukkaanni 8,1 millioner koruuninik ikinnerullutik. Tassa nikerarput ukiumi ukiumut. Ukiup ilaanni annertunerusarput, ukiup ilaanni annikinnerulluni. Immaqa Ukioq manna immaqa annertuneruvoq ukiut kingullerninngaanniit. 2025-mi aningaasat arsaarinnissutigineqartut amerlanerunerannut sunarpiaq pissutaanersoq Johannes Lyberthip akiuminaatsippaa. Mittarfissuaqalersimaneratali peqqutaasinnaanera ilimagaa. Mittarfissuartarnerup kingunera maani aqqusaartartut Nuummut amerlinikuummata, taava imaassinnaavoq taanna peqqutaasoq. Inatsisinik unioqqutitsisoqarsimatillugu aningaasat arsaarinnissutigineqartut nunatta karsianut nakkartarput. Aningaasarpassuillu arsaarinnissutigineqarsimappata misissorneqartarpoq pinerlussimanermut qanoq attuumassuteqarnersut. Nalilersorneqartarpoq taava annertussusaa qanoq pineqaatissinneqarsinnaanersoq inatsisilerituut misissortarpaat. Taavalu inernerisinnaasarpaat assigiinngitsut assersuutigalugu akiligassaminneqarsinnaapput imaluunniit annertuuppat uppernarsarneqarsinnaallunilu immaqa unioqqutitsineq sakkortuutut isigineqarpat pineqaatissinneqarnikut inissiisarfiannut inissinneqarsinnaasarput. Kalaallit Nunaanni Politiit kisitsisitigut ukiumoortumik nalunaarutaat nittartagaq politi.gl iserfigalugu atuarneqarsinnaapput. Taavalu qulequtaqasatsinnut nunaqavissut pitsaanerusumik atugassaqartitsisoqarnissaa imaluunniit nunaqavissutut pitsaanerusumik atugassaqartitsisoqarnissaa pillugu Nuummi arfininngormat akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Innuttaasut imaluunniit Inatsisartut ataatsimiittarfiata saavanut apuukkamik politikerinik anillaffigineqanngillat. Eqqissisimasumik ingerlassooq Naalakkersuisunullu oqariartuuteqarumaarpugut. Kalaallit isumaat tusaaneqarluartariaqarput. Ingerlaaqatigiit 20-t missaanniittut amisuni nalunaaqutaq marlunut naaperiarlutik. Aalisartut piniartullu ataqqineqannginnerat. Naammaleqaaq! Naammaleqaaq! Inatsisartut ataatsimiittarfiata tungaanut pisoqatigiipput. Nunatsinni pissutsit erloqinaqisut maannakkut killiffii pillugit nilliaqataajartorpunga. Ataqqineqarnerusariaqarpugut kalaallit. Peqqinnissaqarfik Artorsartoq suliffimmi akissarsiat appasinneri ilaatigut tamakku akerliusut oqariartuutigaat. Pisiassaatigullu qaffakkaluttuinnartut nalimmassarneqartariaqarput tamakkua inuiaat atugaat eqqarsaatigalugit, meerannguit perlilerput, angajoqqaarpassuit assoruupput. Qimuttuinnartut qimmitut isigineqarnerput tamaanga killeqartariaqarpoq. Akerliussutsimimmi takutitsisut tusaaneqarusukkaluarput. Isumaqarami pingaaruteqartorujussuaq Naalakkersuisut Inatsisartullu tamanna tusaassagaat. Aallakaapput massakkut sumiippat Danmarkimi isumaqatiginninniariartorpunngooq nunatta siunissaa pillugu. Qallunaat sussagamik Naalakkersuisullu nunatsinni qallunaat sooq pingaartinneqarneruppat. Isorliunerusut nunaqavissut nunaminnut asannittut taakkua aamma ataqqineqartariaqarput. Akerliussutsimik takutitsinissaq qaammat piareersarpaat, politikerinilli takkuttoqannginnera mamiatsaatigaat. Kipiluttunarpoq aamma kusananngilluinnarpoq. Takutiinnarpaat nalunaarutigereernikuusaa una demonstreriniarlutik. Soqutiginngilaa ataatsimilluunniit. Tassuuna takutiinnarpaa inuiaat tusaaniarneqarnerat killilerujussuusoq. Suli nilliajuassuugut aamma uniinnarnavianngilagut amerliartorumaarpugulli nilliaateqartut. Akissakinnerit suliniarsarigaluarlutik suliffissaaleqisut. Naammaleqaaq! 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 Akerliussutsimik takutitsineq nunarput tamakkerlugu aaqqissuunneqassasoq Kirsten Frederiksenip sulissutigissallugu aamma oqaatigaa. Qeqqata Kommuniani ukiaanerani umimmanniarnissamut akuersissutinik 19-inik utertinneqartunik tigusaqarpoq. Taakkualu inuussutissarsiutigalugu piniartunut qinnuteqaqqittunut agguaateqqinneqarput. Piniarfik 1-imi umimmanniarnissamut marluk makitaapput, Piniarfik 2-mi tallimat makitaapput, piniarfik 3-milu 12 umimmanniarnissamut makitaallutik. Kajumissaat Alna siullermeertumik kajumissaasiinerusoq assilisanik tusagassiortumut Oscar Scott Carlimut arfininngormat tunniunneqarpoq. Alutornartumik kusassagaanngitsumillu assiliisarnini pillugu aamma suliffimmi tusagassiorfiup Sermitsiap isikkuanik allannguinini pillugu kajumissaaserneqarpoq. Assilisai alutornartut nunatsinni tusagassiinermi assitalersuinermik qaffassaapput. Oscar Scott Carl tusagassioriaatsini tunniusimanini nutaarsiassanillu allannguilluni suliaqarnini pillugit kajumissaat Alna 2025-mik kajumissaaserneqarpoq. Tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffiat taama allappoq. Qangaasuuppat ukiup taamaalinerani nunatta issileruttorfigisussaagaluarpaa. Silalli ukiut siulinnut sanilliullugu allanngungaatsiarnerata tamanna allanngortilluinnarpaa. Atagumi tassuugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqariarpat paasisaqarfigissavinnarsuarput ulluni aggersuni suli issi killiartuinnassanersoq imaluunniit. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.